物事を正しく判断するためには、感情を除いてファクトとロジックを元に考える必要があります。そして同時に時間軸も考慮する必要があるでしょう。つまりそれを完成させるためにはどれくらいの時間が必要なのかということも考えなければならないわけです。世間では良いか悪いか、正しいか正しくないかなどと極端な白黒思考に陥ってしまう場合もあるようです。例えば世の中の車が全部 EV になったら電気が足りなくなるなどがそれに相当します。自動車の電化を進めて全部の車が EV になったらどうするのかという思考です。そもそも一度に全部の車を EV に変換するなどということは完全に不可能です。ですから電化を推進しても彼らが言うように突然電気が圧倒的に足りなくなるというようなことは起こり得ないわけです。日本では有名人が EV は誰でも簡単に作れるという発言を頻繁にしているようです。結局やっぱりガソリンエンジンを作らせたら日本のメーカーの右に出る自動車メーカーは世界にないんですよね。でこれガソリンエンジンなんかね、ダメなものを使っちゃいけないものにしちゃったらそれも海外の自動車メーカーがもう高めないようにするわけですよ。 EV だってエンジン技術いりませんからね。モーターと電池だけですから、はい。そんな大して技術なんかなくたって要するにどこの国でも作れちゃうんですよね。いやいやちょっと待ったと、世界中の車がね電気自動車に置き換わったら世界はどうなるんですかというね。じゃあそれだけのバッテリーを作ったらどうなっちゃうんですか。じゃあそのバッテリーが寿命来た時に捨てたらそれどうなっちゃうんですかとかね。じゃあそれを充電するのに、そりゃ電気で充電って、発電所で作った電気で日本中の車全部充電してると どうなんですかって、こんなにね燃料高騰して大変だ大変だって言ってるのに火力発電所とか、バンバン作るんですかっていうね。それでいて石油バンバン燃やして環境に優しいって本当ですかっていうね、もういちいち突っ込みどころ満載なんですよね。こういった発言が多いためか、昨年東洋経済の雑誌のインタビューで日産の平井執行役員がEV はすぐできると言ってる人がたくさんいるがやってごらんという感じだと発言し、さらに何度も言うが EV はすぐできるというのは無理だと思うと念を押していました。10年以上前から世界の自動車メーカーに先駆けて量産型 EV を販売してきた日産がこのように言ってるわけです。日産のバッテリーに対する取り組みも真剣そのものでした。現在世界市場では苦戦気味とはいうものの、彼らの努力があって初めて世界に日産リーフの名が広まったわけです。一部の有名人による EV は誰でも簡単に作れるという発言は日産に対しても大変失礼なのではと思うのは私だけでしょうか。また EV 推進は日本車潰しという発言も EV は簡単に作れるという発言とセットで出てくることが多いようです。しかし EV を推進することで日本車を潰そうとしているというなら、彼らのゲームに乗っかって売れる EV を簡単に、そして大量に作って売ったらどうかと思います。 EV を作るのが簡単ならなぜそうならないのかが不思議です。 GM が2022年に販売した自動車のうち EV はわずか 8% です。しかもこの数字は中国メーカーとの合弁で大量に安く生産されたミニカーを含めての数字です。このミニカーは価格がわずか4,500ドル、そして粗利益が14ドルしかないということです。つまり実質的に利益は出ていません。 GM の主要市場は中国を除けば北米がメインです。ここで稼ぎ頭のガソリン車を販売できなくなれば日本車メーカーよりも先に GM が潰れるでしょう。一方アジア、アフリカ、中南米地域では一気に電化を進める力はありません。この地域でも人気のある日本車は GM に比べればなんとかやっていけるのではないでしょうか。Problem is the biggest problem that we have to solve this century. Independent of environmental concerns, in fact, even if producing CO2 is good for the environment, given that we're going to run out of hydrocarbons, we need to find some sustainable means of operating. Most of American electricity comes from burning fossil fuels. How can an electric car that plugs into that electricity help? Right. There's two elements to that answer. One is that even if you take the same source fuel and produce power at the power plant and use it to charge electric cars, you're still better off. So if you take, say, natural gas, which is the most prevalent hydrocarbon source fuel, if you burn that in a modern General Electric natural gas turbine, you'll get about 60% efficiency. If you put that same fuel in an internal combustion engine car, you get about 20% efficiency.
And the reason is, in the stationary power plant, you can afford to have something that weighs a lot more, is voluminous, and you can take the waste heat and run a steam turbine and generate a secondary power source. So, in effect, even if you take in transmission losses into account and everything, even using the same source fuel, you're at least twice as better off charging an electric car than burning it at the power plant. Okay. That scale delivers efficiency. Yes, yeah. It does. And then the other point is, we have to have sustainable means of power generation anyway, electricity generation. So given that we have to solve sustainable electricity generation, then it makes sense for us to have electric cars as the mode of transport. Bill, you've been working on this solar company, SolarCity. What's unusual about that? Well, as I mentioned earlier, we have to have sustainable electricity production as well as consumption. So I'm quite confident that the primary means of power generation will be solar. I mean, it's really indirect fusion is what it is. We've got this giant fusion generator in the sky called the sun, and we just need to tap a little bit of that energy for purposes of human civilization. First people know but don't realize they know is that the world is almost entirely solar powered already. If the sun wasn't there, we'd be a frozen ice ball at 3 degrees Kelvin. And the sun powers the entire system of precipitation. The whole ecosystem is solar powered. But in a gallon of gasoline, you have effectively thousands of years of sun power compressed into a small space. So it's hard to make the numbers work right now on solar and to remotely compete with, for example, natural gas, fracked natural gas. How are you going to build a business here? Well, I'm confident that solar will beat everything. Hands down, including natural gas. How? Yeah. It must, actually. If it doesn't, we're in deep trouble. And you really picture a future where a majority of power in America, like within a decade or two, or within your lifetime, is going solar? I'm extremely confident that solar will be at least a plurality of power, and most likely a majority. I predict it will be a plurality in less than 20 years. I'd say I made that bet with someone. The definition of plurality is? It more from solar than any other source. Who did you make the bet with? With a friend who will remain nameless. But, just between us. I made that bet, I think, 2 or 3 years ago. So in roughly 18 years, I think we'll see more power from solar than any other source. だからひろゆきさんはあの人ってだいたいすごく論理的に話をして畳み込んでいって根拠があるのかとか言ってね、さも論理的にぐんぐん話をしていくような印象を持っている人がいると思うんですけども、ちょっと都合が悪くなると話変えて逃げるっていうねことが分かりましたね。作家で明治天皇のやしゃごの武田先生についてどう思いますか。なんかなんだろうね、あの武田家のブランドイメージを下げ合ってるよね、あの親子要は明治天皇のやしゃごで行くとさ、あのウィッシュの大吾さんとかいるじゃん。であの人って別にさ、そのあ違うか、あれ竹下元首相の孫か。で別にあのその竹下家のブランドイメージを下げてないじゃん。でもその武田親子はさ、あの父親は犯罪者じゃん。で息子の方もさ、なんかあのトラブルを起こしてたりするわけじゃん。だからなんかその明治天皇のそのなんか家系っていうブランドで食っていながら明治天皇のブランドイメージを下げるっていうのをやってるので、どうなんかな、あの親子というふうに僕は見てしまいます。アメリカ国内で日本車潰しがどんな結果をもたらすか考えてみましょう。例えばホンダは過去40年の間にアメリカ国内での生産を拡大してきました。車両の組み立てはもちろんのこと、トランスミッションやエンジンも製造しています。現在ホンダはアメリカ国内で12カ所の工場を稼働させ、3万人以上の雇用を作り出しています。そして年間100万台以上の生産能力を持ち、300万台以上のエンジンを、そして40万機以上の発電機やエンジン工具を製造しています。トヨタに至ってはさらに多く、14万人を直接雇用し、関連企業なども含めれば47万人もの雇用をアメリカで創出するといいます。さて EV を推進することで日本車を潰して得られるものとは一体どんなものでしょうか。その時にはアメリカのビッグ3も消滅し、EV 新興企業とテスラ、そして中国の EV 企業でアメリカの市場は埋め尽くされているのかもしれません。ノルウェーは2021年12月の自動車電動化率は 90% に達しました。しかしこの国は産油国であり、2020年の輸出の 27% は原油でした。日本車潰しを主張する人たちはこの電動化率 90% も日本車を潰すためだというのでしょうか。
彼らは産油国なのですからガソリン車を優遇するべきではないでしょうか。ノルウェーは自らの国益に反してまで日本車を潰そうと画策しているとでも言うのでしょうか。私は日本に繁栄してほしいと強く願っています。そして日本経済を支えてきた自動車メーカーにもぜひ頑張ってもらいたいと思っています。しかしそれは幻想や感情論で日本を礼賛するのとは同じことではありません。ファクトとロジックを抜きにして感情で物事を見てしまうと間違った方向に行ってしまう可能性もあると考えています。また電気が足りないということも少し見ていく必要があります。世界中で再生エネルギーによる発電が年々増加しています。それだけではありません。日本やドイツでは原発に対して大きな拒絶反応がありますが、現在アメリカでは追加で2基の原子炉が建設中であり、世界では全部で55基が建設中です。その中には中国の15基、インドの8基、韓国の4基も含まれています。つまり電気をもっと作ろうという動きが世界中で起きているのです。電気が足りないと言い続けている人たちは、日本を礼賛するだけではなく、現在世界中で何が起きているのかを見ると良いのかもしれません。そもそもガソリン車から EV に移行していくというのはそう簡単なことではありません。世界中に存在する内燃機関の車の数を考えると、それは気が遠くなるような話です。バッテリーの性能とコスト、そしてリサイクルの効率化と普及促進、性能と信頼性の高い EV を大量生産する能力などを考えると、それはまだまだ長い道のりと言えるでしょう。イーロン・マスクは電化を進める過程で、化石燃料は絶対に必要なものであり、人類が発展し続けるためには、今はむしろ原油を増産するべきだとさえ言っています。彼は化石燃料を悪者扱いにするつもりは全くないとも言っており、ファクトベースで物事を考える現実主義者であることがわかります。さて、一部の有名人が言うように、電気が足りなくなるまではまだまだ時間がかかりそうですが、そうなる前に持続可能な社会とはどういったものなのか、いろいろと思いを巡らせてみるのも良いかもしれません。そして、誰でも簡単に作れる EV が発売された時には、ぜひ購入を検討してみてはいかがでしょうか。最後までご視聴いただきありがとうございました。